Hey, this is Matthew Slutsky from BuzzBuzzHome participating in the ALS Ice Bucket Challenge. I'll be donating $100 today to ALS. Thank you very much, Aaron Burry, for nominating me for this. I'm going to be nominating today Rakam from the Red Pin, Sue Pig from the Toronto Star, and Paul Galini from Empire Communities, and Tim Nigg as well from Ad Hoc. Ha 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 ha